Update iOS 18.2.1 akhirnya udah resmi dirilis oleh Apple ya guys. Jadi kalian bisa langsung download dan install aja di iPhone kalian. Nah, untuk update kali ini sebenarnya saya nggak terlalu besar ya. Di iPhone 15 Pro gue tuh cuma di 300 MB-an. Nggak ada penambahan fitur baru, tapi update kali ini tuh fokus untuk perbaikan bug aja. Nah, jadi sebelumnya gue udah sempat ngalamin juga di update iOS 18.2, HP gue tiba-tiba panas, overheat, padahal gue nggak apa-apain. Terus ketika gue buka kamera juga sempat nge-freeze, dan itu menurut gue mengganggu sih. Dan semoga aja masalah-masalah yang gue alamin atau kalian yang ngalamin juga itu bisa difixkan di update kali ini. Oh ya, jangan lupa setelah kalian update OS-nya, kalian jangan lupa juga update aplikasi-aplikasinya ya. Dan abis itu restart HP kalian biar HP kalian tuh kembali lagi fresh. Oke, segitu aja tips dari gue. Jangan lupa follow.